Okay guys, jotono phone kaham. Okay miao bazar thangkado. Mia bazar thangmani awai baji khana 10টা rok 10টা 11টা baji khana wati kalaikha ekdom thik jare buini je dukan di tongnai rok brok jotono te মানে যে ব্যবসা খালাই tong মানে brokni যত মুইথুং কসগই থাংবাই ka tuyo. Hingkai baksakai losung kha baksakai losung ja saimia jotono te মানে সাহায্য খালাই লাইখা Hingkai baksa joto muithung rok siwi thangbai ka hingkai gilama borokni no মানে নষ্ট ongkha manui rok নষ্ট ongbai kha wati phaiman da tui bui hotat chaklai wati phaimane kebo rosai manliya muithung rok hingkai obono kok khai মানে je borok sejongui tongkha hingkai bono jotono help khlaidi help nugui bote hema nugya hai jibono tathani kicha micha phana help khlaidi যদি nung bono te help khlaike hingkai boibo no help khlainai hingkai obono osono kok nongno te মানে video no nok nai tongdi Sudah Cina halal bazar